Mae yna sawl un i bwgwyd o'i ffon ar anghefn i'r oed, felly lwcus bod yna'n ffindio'r lle yma deud gwir. Ond yn cadw cwmni fi wan, mae yna ddyn arbennig iawn sydd ar dasg anodd o ferniadu hain i gyd. Mr Andrew Jones, da chi'n o lew? Da, sydych chi? Iawn, diolch yn fawr i chi. Da chi wedi bod yn brysur iawn heddiw, swn i'n dweud? O, mae'r safon yn mynd mwy uchel bob blwyddyn. Yn cael un ar 5 waith fi farni yn y siow yma. Da chi wedi benadu 5 gwaith yn barod? Ydw, dim leni. Do, ddim lenyn yn ystod y blynyddoedd. Ie. Chwarae deg, os ydy mynd yn oddach, di'r safon yn codi, da chi'n dweud? O, bob blwyddyn. Mae'r safon yn codi. A dwi'n edrych fan ei want i'n ôl ni. Beth sydd gennym ni, mae yna lot o wahanol dosbarthiadau, mae'n siŵr oes? O, ddim ma. Ffon Figel Bren, ffon Figel Gorn. O, ddim ma chi. Ffon Farchnar Bren, Farchnar Gorn. Ffon Fawd Bren, Ffon Fawd Corn. Ffon Gerdded, Ffon Sirfa Tefi, Bren, Corn. Yes. A fel chi'n mynd mlaen, maen nhw'n wahanol. Wedi carfo fyna. Ie. Wedi rhoi da yna. A wedyn, oes na wahanol dosbarthiadau ran safon, fatha, da chi'n gallu cychwyn achos maen nhw gyd yn edrych yn arbennig. Mae'r bobl sy'n dechrau ar y penna. Mae un da iawn fyna. Mae wedi cael ffon ag efn hyn. A hwnna gystal, allai hwnna ennill fyna. Ie, wyd. Ydy, mae'n dda. Fi'n wedi cwrdd ar dyna tro. A wedyn o ran y topia yma wedyn, cyrnau wedi... Cyrnau be fysa hynny wedyn? Wel, cynnau hwrdd Cymraeg yw'r gorau. Hwrdd Cymraeg di'r gorau? O, ie. Pa mynd te? O, llai o waith. Na ddi a trafod arnyn nhw. Mae'r hyn gyrnau mawr ma o Scotland, ych modd nel. Bynnag mae'r dod, lot o waith wrthyn nhw. O, ie, fyd. Mae'n moyn rynnydd, lle byd o. Sut mae nhw o ran wedyn te efo sy'n nhw'n cwmpa, dyn nhw'n debygol o dorri neu dyn nhw'n reit stedi fyd, solid? A dim y corn. A sydd pren dorri, eich? Dorrith y bren cyn y corn, da chi'n dweud? Os mae corn yn mi dorri. Dorri y gos, falle. A pwy o ran pren wedyn, be fysa chi'n argymell, os nhw eisiau mynd wneud ffon wan, be di'r pren gorau wneud ffon? I ddechrau? Ie. Gynnau bastwm adre, ond swn i'n galw fo'n ffon, ynddi? Wel, dwi'n rhoi top yn y ffon Sir Aberteifi, ffon Gerdded. Maen nhw fyna nawr. O, ie. A hon fi wedi ennill gynta yn y clas na, ffon un pys un. Felly hwnna drin i fi, da chi'n dweud, a mi mynd â ffon heddiw, neu fyddai'n mynd â style Dai Jones. Ond dwi ddim yn genfigenus o'ch gwaith chi, mae yna waith berniadau fan hyn. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Jones. Na fe, diolch i chi.